Хәҙер был ысынлап та бит инде ҡунаҡҡа әйләнде. Ул һүҙҙәрен белмәйем, һеҙ беләһегеҙ бәлки. Яҙ көндәрендә ергә йән аҡҡош һин киткән сәләмдәреңә улар миңә миңә йыраҡтан сәләмдәреңде миңә йыраҡтан миңә йыраҡтан. Камил Рауш, һаумыһығыҙ? Бына уйнай тороғоҙ, уйнай тороғоҙ. Хөрмәтле дуҫтар, Рамил, сәләм. Һаумыһығыҙ? Нимә тип әйткем килә, хөрмәтле дуҫтар? Бына сал сәсе төшөп үткән Камил Рауфович. Эй, рәхмәт һеҙгә. Һеҙ шундай дәртле, рухлы кеше. Беҙҙең концертҡа килеү өсөн ул беҙҙең өсөн ҙур ғорурлыҡ. Рәхмәт. Зәйтүнә апай ҙа алып килмәгәнһең. Смотри. Ҡыҙҙар бында күп украдут. Шунан, бына әйтәм бит, Беларуттан килделәр. Шулай уҡ Амур Силәбенән килеп бөттө. Хайбулланан килделәр. Ейәнсуранан килделәр. Мәсетленән килделәр. Ҡатайстандан Тәнзил апай, конечно, как без тебя. Тор әле, минең супер фанатка. Тәнзил апай. О, гаишниклар ҙа килгән. Күгәрсен районыныҡы. Эльвир Фәрич күрәме? Его тоже под контроль. Концертта ултыра иртәгә эшкә. Һәм бына минең ағайым, Салауат ағайым, хатта Мәскәүҙән килеп еткән. Шиңгән сәскәләр ҡабат терелер, ҡайтыу хәбәре һинән килгәс тә һүнгән өмөтләр ҡабыныр яңынан. Һине күргәс тә, һине күргәс тә һүнгән өмөтләр ҡабыныр яңынан. Һине күргәс тә, һине күргәс тә. Рәхмәт! Рәхмәт, дуҫтар! Рәхмәт, апай, концертҡа килгәнегеҙ өсөн.